bä kam kɔn. Ala den jɔc jɛ tekɛ Wiyat kɛl den jɔc jɛ ca den ci duɔth rɛy wi̱i̱ kä. Cɛ jɔc jɛ ca kam raar di jambor. Ca kä naŋ. Kɛ dee ni rɔn jɔ̱ɔ̱ny ni jɔ̱ɔ̱c ca kam raar ku yal a diu. Dan dee jɛ baw. Tuny wulit kä. Ca kam raar. Ca kam raar, kuɔr mi jɛ lɛ nɛ kɛ dan wal kɛ dun jɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱ kɛ jɛ kɛ. Ca kam raar. Ala kɔn wɛrɛ, kɔn. Ci kɔn mi jiɛk, ci kɔn wala. Ko ala kam nan kɛ jaŋ ci mal. Thil mal mɛthin. Thil mal mɛthin. Ni jiɛk thin. Ɛnɔnɔ. Cɛ jɔɔc in ɣöö ca nɛy tɔ ca kɛ naŋ. Cɛ jɔɔc ɣöö ca kɛ naŋ. Ca kɛ naŋ Makal. Ɛ tɛ ci kɛn kɛ naŋ. Ci kɛn naŋ Makal. A yɛn te cap diaal te lɛt Kiir Mayar kɛ. Ce̱tkɛ mi yɛn na kä Juba, mɔn yɛn na kä Juba kɛ yɛn kui̱ ni te ni ko go̱r wä. Yɛn gaat Nasir ku wä. Bik ciɛ man kɛn bi kɛn kɛ dɔk. Kɔn ni ri ŋuan ni yɛn nɔ. Lubiɛn. Gaat a fɛn a. Kɛn yɛn ni lɔŋ. Thank you. Kɛn yɛn bɔ lɔŋ. Ɛnɔnɔ. Go̱o̱rä video bi share jek. Go̱o̱rä bi subscribe kä YouTube channel mɛn ko bi ti ŋuan kɛn bi jek tɛn. Ɛnɔnɔ. Go̱o̱rä bi subscribe kä bi like. Ɛnɔnɔ. Kä bi share bɔn ko ba jek ram dɔŋ. Ɛnɔnɔ. Mɛn channel ɛ big fighting. Channel kor mi di channel jɛ tɛrɛ lɔŋ. Yɛ mɛ pe ko la tɛr kɛ ci kɔn tɛr gua. Ni gua. Ɛnɔ. Yɛ mɛ pe ko, mɛn dee kula ro wɔ, ci kɔn lɛr bo. Mɛn raar kɛ kui̱n ni te jɔɔc ɛ wä te kä raar kiɛ te wi̱i̱ni te thiek kɛ guäthin ca ŋuɛn nuŋ thi ŋuɛn. Kɛ canɛ contribution dan canɛ jɛ lat. Kɛ wä banɛ contribution banɛ jɛ lat. Kɛ wä bi ni te bɔtɔn kɛ jɔɔc wä bakɛ nuŋ ti wal kɛ gua. Pan mi nuŋ kɛ ni set sik. Kɛn ri sɛr sik, kɛn ri ca nyɔk rep ti nɛn tämɛ, ci ka nɛy ti ŋuan. Ci ram tɔ lany kucä share yɔ mi ci jek bi share kuni, kɔ ba wä jek ram dɔŋ, kɔ mo kɛ lak. Almost nɛy ti third sik. Nɛy ti third sik, kɛn ri kɔn ca nyɔk nɛn kɔn, ci ka nɛy ti ŋuan. Go̱r wä, bɛ teke dundu bä, mɔ bä, ko yin kin ko tɛr, lɛ ko tɛr kɛ yok, ko bi ran bi nan dual. Ɛnɔnɔ. Mɔ go̱r bä bɛ lar yɛn tɛ. Wä, please, mi nani, tɛr kor kɛ yok. Tɛr kor kɛ yok. Karab jal. Kua jɛ share bä bɛl kä yɛ. Please kua jɛ share mi ti kä line go̱r bi share. Ɔ bi mat kɛ nɛy ti kɔŋ kiɛn. Ɔ bi nɛy ti ni bi kɛ rɔ. Bɛ lɛ lɔŋ kä bɛth ko ni ri jɔɔc i̱ cak muc kɛ bo̱o̱r dee kɔn kɛ nɔm duɔl. Bɛ jɛ rɔc in go̱o̱r bä bi lat kɔn. Kɛ bi cɛ rɔ jiŋ ni ruɔk mɔ kɔ bä ben kä yɛ. Ko bia rɔc lat bia jɛ liw. Please share, please share. Share, kua jɛ share. Ko ba wä jɛ kɛ ram dɔŋ nyɔk. Ma lat ɛ lɔŋ lat ni wä mi nani koru tɛrɛ kɛ yɔw. Ko bi yɔw yɔr piny bi kɛ kor bi kɛn ɔ tɛr.